Welcome to the leading site news. Troxy ang deng inti nokhum chingruma mai peman pon. Mai pia longa thipi kian pon ke. Kuri si nokhum isi hem tuni si. Labang so thipi en pon si jangmi poni pai krihini bhom tier ni. Rongmong Westport Complex kajirohang pia de tiramalong. Ingdeng Troxy inti nokhum chingruma mai ke peman pon. Bangso amaya long aluhiaman pen kachitong dun aki hai Prabha Chandro Taro EM Karbiang London Mos Council IC Sol Conservation aki hai Bariming TX President Karbila Medamay aki hai Kamsinging TVP KCS lapen kado kaving tinokum chingrumamay committee atum lapen SGB GB atum chitong dun pen MyRDP dun ing tinokum chingrumamay a President Prodip ingti GS Harmon Singing T VP Dilip Singh Ingti, VP Kameswar Ingti, AGS Semingleng, Advisor Khorsing Ingti nokhum chingruma mayalong, lun lam anparta, kikan kilun pen ningchi parong pon pen, misen miet pen pichun pon. Tangte, tiri kama tumpen lam thele ang ton pen arjupon sinang. Socheng thenta pen Jason Terang Dili report the leading. Tumpini ingti nokhum chingruma nitum kibinang kokelalo nitum lapuni hang ni rep kadu ko korte murti tumpen chipachini chithek long te ning chengsam ni kuson se hang nei ma kuson se chimum nei ma be phurun mai korte phurun ma lahai chichini phasini tum dak so pineng se so chengnan ta ing ti tum ta ni tum pini pen chichini lo la son korte lapen murti lapen ik phu la son ni tum chichini ni ningarong parlo pini to nilitum ingti nokhum chingruma mai piningan ingdeng Troxy lo kedam tang suring ko ra Troxy kri Troxy ningkan pen cheng sinitum pineng anangke ingdeng Troxy an ingti nokhum chingruma mai dak sucheng thenta ahabar dak romong be ahabar sidolo sinilitum ongdung pen pinita chitong lo itum labangso ingti nokhum chingruma mai along abidisara tum jokjak chingwai pen dak labangso mai misen pen nilitum chunlo ongdung pen ahabar tin pen nilitum chitong dipu disobai nilitum ahabar ke nilitum puet unelo setam nilitum ini bang suri sose armu nilitum chitong ilo laso chingrung puthak chingrung pen kopi se nan tum ale kilong pon acha ale bangala pohelo nilitum labangso kachingrum pen ke nilitum nihang nitur nirep nijang nilitum labang soing ti chingrung pen jok nilitum korte muti nilitum chethek dam nong lo nilitum adon nilitum korte nilitum angjer nilitum chethek lang nong lo labang so ka chingrung pen jok nilitum labang song thak ke bang jelang ning kan nilitum ingtonte along ritin tam nilitum person amai deng ponji lapen ante ajhak tum ke kadulong leya som ta do tahai me ante hala tum kan nan tum ahin ben pilot o karjulong le nilitum aningkan da do pikali delang tema setan nilitum unan along ritin dan nilitum siti je pale bom ahok lo kapar julong le par jung le dan nilitum do pikla sita nilitum la pu iskar biang long ke penan par julo sta par juje tum da dolang nilitum pinap pen tam nilitum bang so inti chingrum nong khoma phan ke abir ta ke a message ke nilitum pinap pen pini non pen maten nilitum pacetak bom lo non e prang ibang je phan ke nan tum kopi se kimat hapon nilitum kimatha pon ke laheno inti taru ingleng ahensek akathar nilitum chingrung pet pen ning si pet pen nilitum dona labang so apir the long ta kapreka kuretum son thak chan lo nang chijalo nang thek lo nang ri lo nang pasin nilitum chethan chimum pon bo